Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Saluton, carei signori, en la 1039 Esperanto elsendo al Varsovio. La 22 de februaro 2021, Barbara Pietrzak, Milata Szwedo, Krystyna Grochocka, Pamela Krzypkowska, Maciej Jaskotka i Tomasz Miller proponas al vi komence kultur teman kronikon. Nia felietono proximigas figuron de Lauwica Koninda Polo, Józef Teodor Konrad Korzeniowski, famirinta kiel monde fama angla lingua verkisto Joseph Conrad. Nia Esperanto Komunuma Informo estas ligita kun la baldaŭa tago de la gepatra lingvo, kaj ĉirilate ni referencas al la mesaĝo de UEA. Fine ni renkontiĝos denove en leterkesto. Sed ni komencu per aktualaĵo ligita kun la pandemia situacio, kiu permesis en Pollando interalie de novan praktikadon de vintraj sportoj, la skiadon. Kun konservo de sanitaraj rigoroj povas funkcii basenoj, tenisplacoj, glitejoj. Malfermiĝas hoteloj kaj pensionoj, sed disponigante al la gastoj nur la duonon de la ĉambroj. Certan surprizon alportis refunkciigo de kazinoj, en kiuj povas esti servataj manĝoj. Bedaŭrinde validas funkcii malpermeso por restoracioj kaj rapidvendejoj krom la servado de pretaj kunporteblaj manĝoj. Refunkcias kinejoj, teatroj, ekspozicioj, kulturdomoj kaj kulturcentroj. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon per kulturtema kroniko. Post pli ol kvin jaroj finiĝis la konservistaj laboroj pri unu el la plej gravaj gotikaj artverkoj en Pollando. Temas pri la altaro de la cielpreno de la Dipatrino, sculptita de la devenanta el Nurimbergo Wittstosch en Maria Basilico en Krakovo. Lau esploroi la altaro creigis inter la 1477 kaj 1489 jaroj, kaj oni uzis por ĝiaj konstruelementoj tri lignospecojn: kverkan, larikan kaj tilian. Al la restaurado estis subigitaj ĉiuj konstruelementoj, skulptaĵoj, lignoĉizitaj elementoj. Entute pli ol 200 lignaj figuroj, el inter kiuj multaj estis pli ol 3 metraj kaj pezis po 250 kilogramojn, kaj miloj da lignoĉizitaj elementoj. Oni restauris la originajn kolorojn, puriginte ĉiujn elementojn, forigante sur tavoloĝintajn kolorigilojn, retuŝojn, kompletigojn. Nun la altarkoloroj similas al tiuj, kiujn la altaro havis fine de la dekkvina jarcento. Ĉe renovigitaj laboroj asistis eksterlandaj ekspertoj, specialistoj pri la kreado de Wittstosch el Munkeno, Frankfurto kaj Florenco. La daŭrantaj pli ol 1000 tagojn laboroj okazis en speciala laborejo kreiĝinta en la baziliko, dank' al kio la skulptaĵoj troviĝis en neŝanĝiĝintaj de 500 jaroj mikroklimataj kondiĉoj. La restauradon de la ĉefparto de la altaro povis observi krome la vizitantoj de la Krakova baziliko. Kvankam kredantoj kaj turistoj povas admiri jam la komplete renovigitan altaron, la oficialaj dankosolenaĵoj okazos la 19 de aŭgusto dum la festo de la Cielpreno de la Dipatrino. La ekspozicio pri la historio de polaj judoj en la Varsovia Muzeo Polin estas konstante kompletigata per artverkoj kaj valoraj arkivaj objektoj. Lastatempe ĝi ricevis la pentraĵon de Maurice Gottlieb, aŭtoportreto en la kostumo de pola nobelo, per kiu la pentristo emfazis sian apartenon al la pola nacio.
En la pentro arto de Maurice Gottlieb daure interplectigas la polai kai judai veftoi. En iu el siai leteroi li malferme declaris esti samtempe polo kai judo kai la desiron labori por ambau nazioi. Gottlieb studis kai en la Krakova Akademio de Belartoi kai poste en Muncheno. Post denova reveno al Krakovo li daurigis studoin sub la gvido de la renoma pola pentristo Jan Matejko. Giusta Matejko con sia visio de la pola historio kai respondezzo de artisto rilate la socion farigis por Gottlieb pentrista maestro. La tolajo autoportreto en la costumo de pola nobelo el 1874 calcfoie shangis sien posedanton por fine ectrovigi en privata collecto en Novjorko, pri cio oni exciis jam en 2009. Nun acetita dum auccio fare de anonima collectanto, gi estis deponita en Polin. Pola directistino Marta Gardolinska dum tri jaroj plenumos la funkcion de la muzika direktoro de Opera Nacional de Lorraine, Francio. Ŝi estos la unua virino kaj la unua polino ĉe tiu ĉi posteno. Al ŝiaj taskoj apartenos gvidado de koncertoj de la opero kaj enscenigo de unu aŭ du operspektakloj en la daŭro de muzika sezono. Gardolinska jam laboris kun Opera Nacional de Lorraine aŭtune de 2012. Por la premiero de la forgesita en Francio Der Traumgürge de Aleksandr Zemlinski. Marta Gardolinska studis en la Muzika Universitato de Frederico Chopin en Varsovio kaj en Universität für Musik und Darstellende Kunst Wien. Sian talenton ŝi perfektigis dum majstrigaj kursoj kaj laborrenkontoj sub la gvido de tiaj direktistoj kiel Bernard Haitink, Peter Edfusch, Bertrand Debuy, Georgi Kurtak kaj Marin Alsop. En 2015 ŝi estis la ĉefa direktisto de Akademischer Orchesterverein en Vieno. En la sezono 2017-2018 same en Vieno ŝi estis la ĉefdirektisto kaj arta direktoro de TOU Orchester. La 18 de februaro ŝi gvidos la orkestron de Opera Nacional de Lorraine en la koncerto Dream or Destiny, relajsota de Radio France. Parolas Varsovio en Esperanto. Lige con la printempa festo en la asiei landoi kiel Japanio, Cinio, Koreio, al niei bondesiroi por la nova iaro lau la luna calendaro, ni aldonis frequenton de la Corea popola canto en la plenumo de Amira Arirang,
verda arirang. Ĉi tie la pola retradio parolanta en Esperanto. Nian hodiaŭan feljetonon ni deziras dediĉi al homo, kies nomo Józef Teodor Konrad Korzeniowski, verŝajne elvokos neniujn asociaciojn ĉe niaj aŭskultantoj. Sendube tamen por la anglalingvaj, aparte literaturemaj, lia nomo Joseph Conrad ne estas enigma. Konrad, kies verkoj apartenas al la strikta literatura klasiko, la limo de la deknaŭa kaj dudeka jarcentoj, deklaris iutempe: anglaj kritikistoj, ja efektive mi estas angla verkisto, parolante pri mi, ĉiam aldonas, ke estas en mi io nekomprenebla, neperceptebla, nekaptebla. Vi sole povas tion nekapteblan kapti, nepercepteblan kompreni. Tio estas poleco. Poleco, kiun mi enprenis en miajn verkojn pere de Mickiewicz kaj Słowacki. Fino de la citaĵo. Konrad Korzeniowski, konata poste en la tuta literatura mondo kiel Joseph Conrad, naskiĝis la 3 de decembro 1857 en la loko Berdyczów. Li estis filo de poeto, tradukisto kaj elstara sendependiga aganto Apollon Korzeniowski. Ĝuste Apollon Korzeniowski establis en Varsovio ĝermon de la nacia registaro, gvidanta poste la kontraŭcaran januaran insurekcion de 1863. Post multaj jaroj Konrad deklaris, ke lia konscia vivo komenciĝis ĉe la korto de la Varsovia citadelo, severa Varsovia malliberejo, kien kun la vinjo li venadis por peri al la patro nutraĵpakaĵojn. La patro estis kondamnita de rusoj al ekzilo en la norda Rusio, kien akompanis lin la edzino Eva, kun preninte la etan infanon. La ekzila vivmaniero falĉis la vivon de la gepatroj, kiam Konrad havis okjarojn. Kiel la unua mortis la patrino, la patro mortis baldaŭ poste, eĉ se liberigita de la ekzilo, sed jam mortmalsana. Pri la edukado de la orfa infano okupiĝis onklo Tadeusz Bobrowski, kaj liaj leteroj al la nevo estas la plej ampleksa fonto de konoj pri la junaĝo de Joseph Conrad. La leteroj de ĉi tiu lasta furbrulis. Malgraŭ klopodoj de la onklo, juna Conrad nek en Lvovo, nek en Krakovo notis sufiĉe brilajn lernosukcesojn, kiuj ebligus al li karieron en Aŭstra-Hungara Imperio, en kies aneksoparto troviĝis la du menciitaj urboj. Aliflanke minacis al li, kiel al la filo de ekzilitoj kaj cara subulo, rekrutigo al la rusa armeo. En tiu situacio la onklo ne plu persistis pri lernosukcesoj de la nevo kaj permesis al li realigi la junulan revon pri transmaraj aventuroj. Konrad Korzeniowski, kiel la deksepjarulo, forveturis al Marsejlo kaj tie, kiel simpla maristo, dungiĝis ĉe komerca ŝipo. Lian francan maristan karieron ĉesigis en 1878 la rifuzo pluvalidigi la francan pasporton. Konrad Korzeniowski transiris en tiu situacio al la brita marino, kiu spertante dinamikan evoluon varbis maristojn el diversaj mondopartoj. Tiel havante 12 jarojn, Konrad Korzeniowski komencis lerni la lingvon, en kiu li verkis poste librojn famigintajn la anglan literaturon. En la servo de la brita marino, Konrad Korzeniowski pasigis 10 jarojn, navigante velŝipe tra maroj kaj oceanoj, kion kronis la diplomo de kapitano. Sendube temis pri eksterordinara kariero por homo kun tio malfacila nomo, kiu en dokumentoj aperis en 13 diversaj ortografiaj versioj. Dum sia marista kariero Konrad Korzeniowski vizitis multajn landojn, aparte ofte en la regiono de Indonezio,
kiu aperos kiel scenaro de multaj liaj romanoj. Lia unua verko, La frenezo de Almayer, aperis en 1895, kiam Konrad Korzeniowski estis jam 30-jaraĝa. Baldaŭ poste li edziĝis al anglino, ekloĝinte en vilaĝo proksime de Londono, kaj decidinte la fonton de sia vivteno trovi en la anglalingva verkado. Iuj kritikistoj esprimas tiurilate miron, asertante ke pli forta estis ĉe li la franca lingvo, kiun li uzis kiel denaskulo. Tamen, en la daŭro de la sekvaj 30 jaroj, Joseph Conrad verkis anglalingve pliajn 14 romanojn kaj 8 rakontovolumojn. Ĉiuj iel rilatas al la maro, kaj li famiĝis kiel verkisto, kiu plej bele priskribas la epokon de la enirantaj la pasintecon romantikaj velŝipoj, kiu tiom bele kapablis priskribi la perfidajn ĉarmojn de la maro kaj la pezan maristan laboron. Tamen la intrigo de plimulto de la verkoj de Conrad ne okazas sur akve. La fono de liaj romanoj estas la landoj de la fora Oriento, Afriko kaj Latina Ameriko, plej ofte Francio, Britio kaj aliaj eŭropaj landoj. La heroi de liaj romanoj estas britoj, francoj, italoj, germanoj, poloj, norvegoj, hispanoj, nederlandanoj. Joseph Conrad, la filo de la polaj patriotoj, profunde suferis pri manko de suvereneco de sia patrolando. Kiam Pollando regajnis en 1908 suverenecon, Conrad verkis emociigajn skizojn pri la krimo de la dispartigoj kaj elkonstruo de la pola ŝtato. Kaj kiam Pollando batalis kontraŭ la bolŝevista invado en 1912, li arde alvokis al ĝi helpi. Sed ne mankis akuzoj. Ekzemple, Eliza Orzeszkowa, konata al esperantistoj ankaŭ pro siaj esperantolingvaj tradukoj, riproĉis al li malkonfeson de poleco en la plej morna periodo de la dispartigoj. Ekspertoj pri la kreado de Conrad reliefigadas tamen, ke la verkisto neniam distanciĝis de siaj polaj radikoj, kaj lia verkado estas elemento de la pola kulturo, sed florinta sur la anglasaksa grundo. Joseph Conrad mem ne senfiere deklaris iam, ke du aferoj plenigas min per fiero, ke mi, Polo, estas kapitano de la brita marino, kaj ke tute ne malbone mi verkas anglalingve. Sed samtempe Joseph Conrad Korzeniowski estis homo de tri kulturoj: la pola, la franca, la angla, moviĝante libere tra spacoj de aliaj eŭropaj kulturoj. El Pollando li ĉerpis la konon de la landa literaturo, unuavice polaj romantikuloj kaj lia preferata Słowacki, la propraj por la pola kulturo motivoj de fideleco, perfido, devo kaj honoro. La grandaj francaj verkistoj kiel Flaubert kaj Montpassant estis por li ĉefaj literaturaj majstroj, kaj kiel kuriozaĵon eblas taksi, ke la intrigo de liaj romanoj disvolviĝas pli ofte en Francio ol en Britio. Conrad fariĝis klasikulo de la brita prozo, eĉ se lia lingvaĵo enhavas polajn kaj francajn influojn. Fine de sia vivo Conrad havis la intencon reveni al Pollando, sed tro multaj aferoj ligis lin kun Anglio. Li mortis pro la korinfarkto la 3 de aŭgusto 1924, kaj poreterne ekripozis en Canterbury. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Universala Esperanto-Asocio
tradicie pretigis apartan messagion lige cun la pasonta la 21 de februaro, tago de la gepatra lingvo. En la texto, quiu complete aperis, kiel la gazetara comunico legeblace uea.org, la associo memorigis che la cefa celo de la internazia tago de la gepatra lingvo estas emfasi la educain avantagioin de la usado de la gepatra lingvo en lerneioi, precipe elementai. Gi emfasas ancau che la internazia tago de la gepatra lingvo memorigas che en multai mondopartoi al multai lingvoi mancas oficiala statuso. Oni discriminacias iliain parolantoin cae subtaxas iliain culturain valoroin. UEA en sia messaggio referenzas alla fina resolucio della virtuala monda festivalo de Esperanto cae alla enestanta en ci declaro che unuigintai nazioi cae UNESCO devus crei pli inclusivan lingvo politicon se ili volas mobilisi la tutmondan socion circau siai celoi. UEA aldonas che en la nuna tempo, tempo de pandemio, estas aparte grave che la clerigo de infanoi inclusivu ancau la gepatroin, kiel partneroin de la educado, cae tio en si mem eble necesigos educadon en la gepatra lingvo. En lingvo, cium gepatroi cae infanoi dividas inter si kiel parton de sia heredajo. UEA emfasas credon pri educado por ciui en lingvoi, ciuin ili comprenas pri lingva justezo en ciui ties aspectoi, cae pri mondo pli paca pro educado cae intercompreno. Atentigante che UEA laboras tiu cele usante la internazian lingvon Esperanto, gi promesas subtenon en tiui klopodoi kai atentigas pri la valoro de la internazia lingvo Esperanto por atingi homoin en multaj landoj per mesaĝoj kiel tiu ĉi de la internazia tago de la gepatra lingvo. Ĉi tie Pola Retradio parolanta en Esperanto. Kore bonvenigas vin, karaj aŭskultantoj, en nia nunsemajna leterkesta programero la 22 de februaro 2021 en la nomo de nia tuta redakcia teamo Barbara. Barbara Pietrzak, unuavice por danki pro la Facebook profilaj ŝatosignoj, por konfirmi vian klopodon disvastigi informojn pri niaj unuopaj elsendoj, kaj pro la opinioj pri nia plia funkciado post la unua dekjara funkciperiodo. Kun intereso kaj arda scivolemo ni legis tiujn opinioin, kiwi en la lasta periodo venis de Marisa Gutierrez al Cubo, Karol Pacholczyk, Esperanto Koszalin Pollo kaj Anna Mozarska el Pollando, Jos Wichman el Nederlando, Bogusław Ubik Perski, Paulo Sergio Viana el Brazilo. Hodiaŭ ni ne citas ilin ankoraŭ, same kiel ni ne citas tiujn, kiujn ni jam menciis antaŭ unu semajno. Aliflanke, en la periodo kiam ni solenas la dekjariĝon de la Esperanto elsendoj de la Pola Retradio, ni reinstigas partopreni kaj kontribui al nia enketo. Kio okazu kun niaj programoj post la dekjariĝo? Nun tiun demando alvokon mi direktas al ĉiuj niaj aŭskultantoj, ĉar ja estas bona tempo enpensiĝi, ĉu nia laboro estas daŭrigenda en la ŝanĝiĝinta komunike mondo, ĉu en la nuna formo aŭ eble kun iuj modifoj. Ĝis nun nia redakcia skipo liveradis 8-9 elsendojn monate. En la tempoj de la universalaj kongresoj ni elsendadis ĉiutage.
Kaj do, ĉu vi atendas ŝanĝojn tiurilate? Ekzemple, ke sufiĉas nun unu elsendo semajne pro multiĝintaj en la lastaj jaroj sonpodkastoj. Kaj kio kun la enhavo? Ĉu ni daŭrigu la nunan programlinion, aŭ vi atendas gesinjoroj modifojn? Kiujn? Ne laste, sed grave, ĉu la nomo de nia programo ŝanĝiĝu por pli efike reprezenti nin. Ĉu vi mem havas sugestojn aŭ proponojn? Tio estas nur kelkaj demandoj, sed ili estas pli multaj. Se vi aŭskultas niajn elsendojn, nepre kontribuu al nia jubileokaza enpensiĝo. Esperante legi, karaj gesinjoroj, viajn aferkernajn reagojn kaj respondojn je ĉi tiuj demandoj, ni finas nian nunsemajnan renkontiĝon kaj la tutan Esperanto-elsendon el Varsovio. Ĝis la raŭdo, sinjorinoj kaj sinjoroj. Chat.